Til hamingju með daginn og takk fyrir að fá að tala hérna. Ég ætla að fá að segja ykkur frá hugðarefni mínu og það er stöðustjórnum, kerfi stöðustjórnunar. Þetta er það sem ég hef verið að vinna með sem vísindamaður frá því ég var í sérnám og doktorsnám í Svíþjóð 1995. Og þetta er einhver aðal mynd sem bara, fyrir mér þetta flottari mynd heldur myndir af Mónu Lísu. Er að afturvist stýrikerfi sem kerfi stöðustjórnunar er. Og við þekkjum mörg svona kerfi líkamann og nánast öll stýrikerfi í líkamann eru afturvist. Stjórnum kalks í blóði, hiti, öndun. En þetta er kannski það flóknast á tegur því sem að viðtaka setra sem er að finna í líkamannum og skipta miklu máli hvað varðar veljarmanga. Því að hrun á kerfi stöðustjórnuna leiðir til svima, sunds og jafnvægisleysis. Þetta kerfishrun getur verið vegna sjúkdóma en það getur líka verið vegna ofgnóttar áreitis. Og þetta, dæmum þetta er sjóveiki og það þegar við fáum sérstaklega loftfræð og eitthvað sem nefn. En það eru þessi viðtækjasetur sem skipta miklu máli að því að þau senda inn upplýsingar um uppréttu stöðuna, senda inn upplýsingar til heilans, varðandi það hvernig við erum í rýmum. Þessi viðtækjasetur hafa mismunandi vægi og eftir því sem við eldumst þá fer vægi sjónarinnar auðvitað að vægi jafnvægisvinkaka innræðina sem líka en stöðuskynni ætla ég að segja og þrýstiskynni yljum helsu og nokkurn veginn óbreytt gegnum æðiskynni. En við erum líka mismunandi innstillt á þessi viðtækjasetur. Sum okkar eru mjög sjónháð, það varðar það að halda jafnvægi. Og við þekkjum það þegar við komum inn á lestarstöð með jafnbrautalest og lestin okkar stoppar og lestin við hliðina þeirra stað. Þá erum við samferðum það að við séum að hreyfast. Það tekur nokkrar sekúndur fyrir jafnvægiskinn inn í eyrunum. Hann er kjör! Já, hann er kjör. Þannig virkar það. Og við sjáum það þegar þessi kerfi fara að bíða að þessir einstaklingar sem eru sjónháðir að þeir geta komið og kvartað svímavandamál þegar þeir eru í stórmörkuðum, þegar þeir eru í miðbæ borga og mikil hreyfingu umhverfum, þá geta þessir einstaklingar að það finna fyrir hjálpæðis svímavandamál. En allavega hana, inn í miðtöðakerfi fara þessar upplýsingar. Og það er ekki bara sjúkdómar í viðtækjasetunum. Við fáum okkur hérna progress í gleru og það er svona hálfgerð velgjæði okkur fyrstu dagar á eftir. Það verður einhverju sjúkdómar í jafnvægiskynsviðtækjunum, bólgur eða einhverju aðri sjúkdómar við fáum svima. Við getum fengið sjúkdómar er tengjast progressetsuninu og vel ekki er sem sagt rombergspróf, þetta gamla góð, að það gekk einfaldlega út á það að sífélis, nervosífélis, sem át upp brautir stöðuskins og gerði sló út stöðuskin. Og svo þegar hermennir, minnst þegar vilt ekki fá hermennir þriðjast í sífélis í hérna í austríska og ungarska herri og þá sagði herrlæknir Rolf Dörri Magnumann taka rétt stöðu og svo sagði hann lokið augun og þá duftu allir þeir sem höfðu ekki prófjörsexunum. Þegar þú kemur ekki staðið umbreyttu bara með jafnvægiskynsvið og þannig var jafnvægða rombergsprófið til en inn í heila það er þessi upplýsingar og það vissulega getum við verið með sjúkdóma strók og hvað en allir þeir sjúkdóma sem herja á miðtaugakerfi geta herjað á sem sagt á þetta kerfi og vald jafnvægisprófið hér er ég bara sýningu það getur því hér er ég bara sýningu hvert jafnvægisviðtækarnir leið okkur. Það er ekkert skyn í líkamann. Það er ekkert skyn í líkamann sem verði á mörg svæðin í miðtaugakerfinu og sem sagt jafnvægisskyn.
sjónin inn í þalamus og aftur í sjónbörkin, proprioceptionin fer þalamus líka og dreifir sér myndtaugakerfi, en það gerir ekki síður sem sagt jafnvægis myndtaugakerfi. Og þetta er gríðarlega mikilvægt að þessi á, því að þetta er tindur og ókortlaður akur. Hvernig jafnvægiskynin og þessi stöðuskyns viðtækir eru að dýla auðvitað upp í heila bakka. Og skiptir miklu máli að þekka það sem maður getur hjálpa tilvarandi vandamáli framtíð. Það sem er líka mikilvægt að þessi á, að það er mikilvægi náms. Æðri skynjunar og þessara assósiasjónsbrauta og barkar svæða í heilanum sem taka við þessum upplýsum. Þegar það sem við sjáum er allavega að varðar jafnvægis vandamál er að við getum í flestum tilfellum þjálfaði burt. En við segjum sem sagt heilanum, pínulítið hjálpum honum að þá bylur við signalinn og getur heilin lægt að annarkvort að íta þeim burtu eða magna upp einhvern ójafnvægi mikið hæg og minnsti að varða jafnvægi spurning. Og þetta er fræðu eins og hérna það sem voru einfallega kettir og apar í þessu tilfelli kettir er eyðilögðu þessum jafnvægiskyns viðtakana og hendu þessu í búr. Og svo fóru þeir tóku fyrsta búrið og byrjuðu að þjálfa þá á strax deginum eftir annað búrið, tveimundum síðan, þriðja búrið og svo aparnir sem voru algjörlega hreyfingar lausir í einandi tvær vikur eftir niðurreikningu. Þeir náðu sér aldrei. Og því miður erum að sjá þetta með fólk sem hefur fengið þær upplýsingar hjá sínum læknum með svimavandamál. Já, hringdu þið bara. Þetta er algjörlega svo annað. En hvernig má rannsaka stöðustjórnum? Jú, hana má rannsaka með jafnvægisbrotum. Það má einhvern veginn að setja viðkomandi á jafnvægisbrotum og mæla jafnvægi. Taka einhvern signal þetta út og nota það sem output signal í rannsóknum á stöðustjórnum. Og þetta er hvernig kraftplata eða póstur á platform og við kallum þetta stöðurritun eða póstografi og hún er sem sagt mikilvæg í sem sagt því sem við erum að gera. Hún byggja einfallega á fyrirbærinu sem sagt invertera pendull. Það er að segja að, og það eru flókin sem sagt svona flóknir útrekningar þar á baki sem ég ætla ekki bara í, en einfallega sagt að það er eftir að mæla projektsjónina á sem sagt center of mass eða þyngdarpunktinum, hvernig hann projekterast þetta niður á undirlagið og þar kallum við center of gravity eða center of pressure og bara newtonska eðlisfræði á mótverkandi kraftur center of force og það er hann sem er mæla. Við getum síðan af því þekki pínu þessi svarti kassi, við viljum vita hvað er að gerast inn í heilanum þegar sjúkdómar eða vandamál segja að. Og þá með því að setja inn þekkta truflun, þá getur maður pínu til ráðu því það hvað er að gerast í svarta kassanum sem sendir síðan þessi boð út sem er mæl. Þetta var okkar helsta átpunkt áður. En ég kynni fyrir eitthvað eftir að við erum byggjum að gera heilaræður í klíka til þess að bæta við þekkingar frá að vandamáli. Örin er hér að vísa á stöðuskynið að proprioceptiona, af því að þar höfum við möguleika á að setja víbring á kálfavöðvana sem trufla upp stöðum. Þannig setjum víbrasjónssignal sem við þekkjum, þá getum við ráðið í hvaða signali verður og pínu til þetta lægt að þekka hvað er að gera þetta í hausnum. Við getum trufla sjónina, það eru komið svona cybergleru sem við stöndum og við höfum á fyrtingum að sjá fyrtingum þær í göngum eða þeir eru trækkur eða hvað sem er, við höfum stöndum trökk. Við getum trufla jafnvæðiskinni, við getum sett galvaníska straum á hérna stíkilbeinið og hann í jafnvæðiskinni og við getum látið einstaklingi standa á svamp og trufla hann sem sagt þrýstinni taka vilji. Þannig að öll þessi viðtæki setur mál sem sagt trufla á einhvern hátt og til þess að læra þekkja hvernig við stjórnum þessar upplýstu stöðu. Og þetta er tími þetta rannsóknarferli sem við höfum verið að vinna gríðarlega mikið með. Og það er einfaldlega þannig að við komandi og þetta er nú ég, hér standandi á kraftplötunni með 250
56 rása EEG hett á hausnum og þar er græjandar í litlum bakpoka sem safnar þessu svo við þurfum ekki vera að hamast með fyrsta þráðum. Hér eru vibratorarnir sem trufla stöðuskynni í kálavöðunum. Hérna höfum við ögulega að gera EMG en kraftplatan gefur frá sér signal og sem er safnað í tölvu og sama tölva gefur frá sér vibrasjónssignal. Við skulum skoða pínlítið hvað jafnvægisplatan er að mæla. Jú, hún er að mæla þessa fram-aftursveiflu sem gerist þegar vibrasjónin fer af stað. Við byrjum venjulega hérna 30 sekúndur, fyrstu 30 sekúndur á rólegri umbreyttri stöðu, en síðan kemur vibrasjónsstimuleringin inn í mynd. Og við erum að stimulera í alltaf sem sagt fyrstu 30 sekúndur engin stimulering, síðan stimulerum við 200 sekúndur. Og við skiptum þessum 200 sekúndum upp í 4-50 sekúndna hluta. Það sem er gert hérna, það er gert þessi svo kallar fast Fourier transformation. Það er að segja að þetta er svona algrími, kannski þetta þekktasta algrími sem til er, það sem að breytir flóknu signal og í þessu tilfelli marga mismunandi tíðni sem við erum að skoða. Maður getur gert þetta fram á afturstefni, það er hérna líka í hliðarstefni. Maður breytir því í lesanlega stærð. Þetta er til dæmis ef maður fyrirbæri, þú ert með eitt signal með 10 breytum og þú breytir því í sem sagt 10 sem sagt signal bara með einni breyt. Það er kannski svona kannski það sem skýrir þetta helst. Og með því að skipta utan að við vitum hver tíminn er í sem sagt á hvernig stað, þá getum við gert sem sagt filteringu og við köllum þetta low pass filteringu og high pass filteringu þar sem við klippum 0,1 Hz til við vitum það að í uppbreyttu stöðunni við stöndum hérna þá er svona smá grunnsveifla í upp, svona hæg innbyggð grunnsveifla sem er minna en 0,1 Hz og við höldum að þetta sem tilkomið er þess að taktandi og verður að slá og blóðið að renna og verður að anda á okkur og frá okkur verður að vera í þegar við erum samskiptur. Hátíðni sveitur maður hérna, það eru leiðjarnandi sveitur. Þannig að það er það sem við erum að skoða og þurfum með meiri á má. Þetta er sem sagt síðan rannsóna sendandi og hvernig er alltaf að túlka því að stöðna. Jú, við erum með quiet stems og svo kemur vibrasjónin og þá erum við mikið að reyna að meta uppafsáhrif. Hvað er að gerast þegar vibrasjónin kemur á? Því að það þarf að aðlæða sig þessu bráða svarið. Hérna er stöndum við kjör og svo aftur við kemur vibrasjónin og við þurfum bara, þetta er bráða ástandi heilanum, erum að detta. Og þá sáum við hérna, sveiflan er gríðarlega mikið í þessar fyrstu tilfellum. Svo þurfum við að sjá, þegar við áttum okkur, nei, við erum ekki detta, við erum lífið þetta. Þá þurfum við að hægt og rólega að læra inn á signalin og bæta jafnvægið betur og betur og betur, þar erum við að sjá hérna. Með því að bera saman P1 og period 1 og 5 og 4. Það þarf að vera hæfinguna, námið og habitueringa. Við höfum sem sagt klippt aðeins upp og reynda að búa til ákveðin sveifluindex til að átta okkur á því og sjá hvað hérna, hvernig við sveiflumst. Hér erum við P1, 2, 3 og 4 og hér erum við að sveiflast með lokuðu. Sannarlega er líkamsveigja meiri með lokuðu. Við erum að sveigjast 8 sinnum meira með lokuð augun á P1 heldur en við quiet stance, það er bara án vibrasjóns. Og svo strax og við áttum okkur því að við erum ekki að detta eða deyja, þá þurfum við að læra inn á signal. Kemur P4, þá höfum við að fá sem sagt upphækkun, en við skoðum lengra út og sáum að þá þetta jafna sig út þegar við bætum við sem sagt periodum. Þannig getum við pínlítið verið að skoða einstaklinga sem hafa lága habitueringa index, þar að segja þeir eru lítið að læra, þeir eru ekki beint að læra inn á þessa endurtekningu vibrasjón og svo erum við að sjá aðrir sem eru með duglegri og það getur skipt máli varðum að hvernig meðan við sjúklingum þáttum, hvort við séum sem sagt góðir jafnvægismannsmenn eða lélegri að þessu. Signalið er líka sem sagt mikilvægt að skoða því að þetta er sem sagt sent á random binary sequence schedule, þannig að við keyrum sem sagt
það 2.5 sinnum gegnum að það 300 sekundurnar en 250 sekundar, það tekur 300 sekundar að keyra allt en okkar tekur 250, þannig að hér sjáum við þá P1, svo tekum við P2, þannig að við fáum aldrei sama munstur í hverjum sem sagt stimuleringsmunstur í sama sem sagt slömmu tímaperjum, 50 sekundar tímaperjum. Nú, þetta er síðan það sem er að vekja á okkur núna, sem það er síðan að gerast í hausnum inn í sem sagt, heila bekkinu sem tekur við öllum þessum upplýsingum frá sjóninni, frá propriósepsjóninni og frá sem sagt viðsjókvæmur jafnvægiskynsins. Og þetta er gríðarlega miklar upplýsingar. Við sjáum þetta er 256 kanala og við erum að skoða sem sagt 6 heilabylgjur, alfa, beta, delta, gamma, high og gamma, low og með opnum augum og lokuðum augum og svo quiet perióda eða sem sagt quiet stance og perióda 1 og 4. Þannig að það eru ofboðslega mikla sem sagt upplýsingar sem fást við þessar mælingar og algjörlega útiloka ætla sér að hafa einhverja yfirsýn yfir þetta sjálfur og skoða og þess vegna þurftum við að búa til sem þetta tölvuprógrömm sem ná að lesa og skoða þetta og búa til fyrir okkur sem sagt statistíkina þannig að hægt væri að rýna í hann. Hvað sem við erum að bera saman eins og við sáum á það, quiet steps og P1, þess að þetta bráða viðbragð, hvað gerist ef við erum að reyna sem þetta halda lífi og svo þegar við erum búin áttúrulega að gera við haldum lífið, við erum ekki þetta. Að þá ætlum við að meta hvernig vörskunum er hegða sér á þessu lærdómsferð. Og til að gera langa svo skulda, þá er þetta mjög áhugaverða niðurstöðu sem við vorum að senda inn tímaröndlega móhansins á byggt. Það eru að sjá að svörtu svæðin er svæðin það sem er marktæk breyting á, við kallum það kvartar sem við periódur sko, fyrst kvartur þetta kvartar sem þetta er að periódast 1.4 svo við leitum og áttum náttúrulega því að það er kallar barnas en það er hérna, þannig að bara svo við ruglist ekki að því en þá sjáum við til dæmis að fyrir ákveðnar heilabylgjur að þar er klárlega sem sagt signifikant eða marktæk virkni í heilabylgjunum við adaptasjón, þetta við ísta signali, hérna er að við förum að stað og víbringurinn kemur að við ætlum að sem sagt fara þetta, þá er það merkilega hvaða bylgjur gilda og þetta eru heilbrigðir einstaklingar, hvaða bylgjur gilda og hvaða sem sagt heilasvæði ísta. Og svo erum við að sjá líka hvað er að gerast við habitueringu og annars við með opin augu og lokuð augu, maður sé strax hérna mun til dæmis á sem sagt alfabylgjónum hvernig sem sagt opin augu virka öðruvísi en lokuð. High gamma er klárlega og há signifikant hérna með lokuð augu meðan það er ekki með sem sagt opin augu og þetta eru sem sagt aðri sem við þurfum að rýna í. Þegar við vitum og höfum kortar hvernig ástandlega er heilbrigðum þess að hringa, þá getum við að skoða þetta hjá okkur sjúkur. Og þetta voru sem sagt greinar sem við verðum að byggja á síðustu árum, aðan sem sagt er sem sagt hardware-inguna, varðandi sem sagt uppbyggingsstöðuna, annars verðum við litlum fyrirburðum og heila hérna fólku, sjúklingum og sjúklingum sem höfðu fengið sem sagt kemoterapíu og ég talaði pílíkt síðan og það er vonandi og ekkert vonandi eftir að ég vissum það í framtíðin verður að gera miklu meira en að þeir nota sem sagt að bæta við þessari hætti heila rafiðu.